Eh? Ayo wah. Tahawa tol. Tah. Testah tesiwa testol. Tahawa tol. Tahawa tol. Testah tesiwa testol. Tahawa tol. Tahawa. Tes. Amal tengai kore pegi famamala tengai tahwata kota pe fakat nei tau pamafularea FM Bafit ponima FM kau maa e tau pes Facebook ka broadcasting kaya ta moku ke o famfola hanga tau atu pe me he apiako Hapai High School aya ko nau holo aya o ko fahoko ai malanga ia o aho o superi Siriva ai ako anga maolunga hapai pea ko mau mari hene whanau ka o maa kauwhi lo tonga koia ai korisi pe ki he konga kau whakawhe ka koe takata malanga ai ahoni aia koe whaiwhe kause aia o saswisinan tawataina tonga vai whanu hapai aia ko whaiwhe kause siua saluni tawataina Aia i he ranga tua hoko koia ai polokalama ki he haua pongpongini aia e kamata aki pe ai ofaangi ke riringi e tatakia e he kawifi ai korisi pea ka hiri e hoko rewa ki he ui ke loto ka hoko at peia e he tangata malanga ai aho pe se kau susua tawataina
ko e whewhikau se aia o seswesiana tawataina o tonga whewhino hapai. Haere hokarewa ke hini uaki e rawa tuia e paionia pure ako ko ia o wafe mataha. Haere ko whawhawhonga ia o ana lupe. Whawhawhonga ia ana lupe voi. Peka hire hokarewa ke he lotu. E whakahoka tuia e he whewhikau se kona tarano. Ko whewhikau ia o sias komistu tone o tonga he whewhino hapai. Pea ka hire e hokarewa ki he pea tataki rewa ai lotua e iki e tataka pehe e whiroro tonga. Ka hire e hokarewa ki he sāme. Aia ko e sāme te au tolu walu. E awa tuia e he taha o e kawako tutu ko e wafe mai tolu. Ko whalakesi loketi. Pea ka hire e hokarewa ki he whawhitai. Tataki peia e he kawifi mo e ako, lolotonga. Pea hire e hokarewa ki he ngahi resi ko ia au e whawhola waki e lawa tuia e he tax o wafe mawha. Pea ko o te wita wahai. Pea hire e hokarewa ki he whakawahare soni. Tataki peia e he whanawako pea mua iwi. Pea ka hire hokarewa ke wholofola hanawa e lawa tia e he tax o wafe manima. Aia ko lea happy whirimone lilo. Pea hikia hire e hokarewa ki he aitemi honoua ia e tatakia e he whanawako rotonga pea mo e kawifi ko ia a korsi. Pea hokarewa ke le sonheno tolu e lawa tu ia e tax o wafe maano. Aia pe ko e paionia ia i he wafe maano. Lawa tu ia i laisane vea vai hu. Pea ka hire vai e whahoka tewa ai Ouau MALANGA au e aho. Aia e whahoka tu ia e whewhikau siosiua saluni tawataina pe whewhikau sea saswesiriana tawataina tonga whewhino hapai. Pea ka hire hokarewa ke himi tuku e lawa tuia e petungingila o Otereni Tepe ko e matapure lahi tangata ia o e wafe mwano. Aia ko John Hemani Junior Mounga. Pea tok hoko atu ai pe. Ai whaosi ai tataki o egi mafi e he akoro tonga pea mo e kawifi ko ia e ako anga. Aia ko e konga uraki a o e pongpongini ko e malanga ia o e aho. Pea kahi rea ia e ngai whangaki i iweni e hoko mai i mui. Pea toki whaosi rewa ki he hoa hoa tā ai hoa i ro ia e whahoko peia i he whawafua ki he taini taha pe koe ua koe aho tā. Maka tu ia e proklama ki he aho ni. Pea ko ia e whamaro ia e pe e tau kau sponsor ko ia o e lawa ke tau whi inasiaki he katoanga superi ko ia o e akoanga malunga e whewhino hapai, ai hapai high school. Ia ko e arani mamai ai puriako, kau maa e kau ngāue, me whanau. Pea mo e kau koristutuku ko e akoanga malunga hapai, ko hia ke lawa ke tau whi inasiaki mo ki mautoru i he ngalu ea, kau maa i he ata mo rea. Ai Ouau mahu inga koen, ai tau anima o e akoanga malunga hapai. Kai he hawani oku ke hiwa taitari pe whanau. Uia pe ko
tai pe ke mau maria mai kau whaafe kau ma kamata malanga ho tau dok kamata. Lordong ko ye tau tatari ki he mata Ouau Malanga o pongpong ni o ko yai e whamalo i ahen
Ako anga malunga APAI, puri ako kau mai kau tiuta ka pe ki kau wako tutuku, ako anga e nau warani mamai i hono tokonia, whapaanga, kai lawa ke whamafola atu ai Ouau o Superi Siriva ai ako anga malunga APAI, pia me he vai whanua APAI. Ke whamalau ai pe kau maa ai ongo whafonga koia, ki wharearea ai vai whanua APAI, wha APAI tahaua, kau maa APAI tahatolu, APAI tahaua ki a seremoni e kapetau a wuki, behe ki APAI tahatolu, ko he malatu, ia pe ko mō tonia, ke lawa ke tau whaina saki, moki mō tolu i he ata ka o maa a lea. Ai kātoanga fia koia, pe mihe vai whanua APAI, ai ako anga maalunga APAI High School, mihe apia ko where aitoa. Aia oku laivianga tōna tuia, pia mihe holo pe koia o ako anga. Nge koia e kamata mi a neafi, ko neafi na e kamata ki a laka a rako pia mi he holo tolu awhe, pia mi he whanga ko paluki, e vai whanua me hifa tongo leleka. Aia pia Hawaii ke konga honoa a neafi, aia ko tari ui whakato ua ko ia. Pia ne lava peia, ne hokorewa ki konga hono tolu, aia ko iloha tā. Pia ko kakato ia o ngahi pokalama ne mau kamata ki mia neafi. Pia ihe ahoni, pongpongini, o ku kamata ki a lotu whawhetai o malangai o aho. Aia e whahoko atuia e whaiwhekau o whaiwhekau sea o seas mesian tawatai na tonga mai whanua APAI. Aia ko whaiwhekau siosiua tawatai na. Aia he loro tongani, o kei taritari pe, ke mea mai e whawhalanglang koia o e aho. Aia ko ona po sa lote lupe pau u salamasina, prea wahine ari o e hau tuita taione. Aia ko e whawhalanglang ko peia o e kātoanga. Nge ko ia ko e tūko e pōkalama, i he pongpongini. Whatulonga tu, kia taki, ka hili pēa ngai minitsi mei heni,
Ko mea mai tau whawhalangi pe te kore atu ke mō lava hake ke tau taritari. Malo apito. Whamole mole ka mō mea hake ki o luma. Please, let's all rise and welcome our guest of honor. Malo apito ka mo lava hifo. Nge koe kamata ki programa o whanga ke riringi tataki a whanawako rotonga ka o maa ka wifi a korisi whaifi me sake soret o toa mafi, whakawhetai e ko mau hapai atu, i he kātoanga siuperi siliva koeni, uani matau o e APAI High School. A Fiona nā ke kamata ai api a koni, nā ke whakawhanonga mai ko mauaweni, ki he uani matau pia moe siuperi siliva, ko e langi, moe whakawhetai ata pe ia. Mau whaki atu ai kātoa ngani mohono polo kalama, mohono whakamanatu, ka e umahono wholofola, ke mānawa mai ai lau maari e maoni e a Fiona. I he ua whaita mai, moe alo,
o lau maari ma oni oni. Amen. Kai whalawhala himbi e kamata ake tau kātoanga whawhetai e pongpongi ni. Ono nge au o ngō fulu maa ua himi, ono ua ua, ke tau hiwa. Kai whetungi ngi la au, kai whetungi ngi la mau. Ok ne nefa whanua kotoa, kai pehea i peho kingoa. Ke kawe inga aki au, kai whetungi ngi la mau. Si whetuu, toki whetuu, kai whetungi ngi la mau. Kana aku nofo masiva whau. Kai mo ui au tupu tupua, kana aku mate he talangofua. Keke ka veinga ki au, kai whetu ngingila mau, si whetu, toki whetu, kai whetu ngingila mau. Kakai, kai halanga folau pe ia, ke fonua o monu ia. Ke kaweinga ki au, kai whetu ngingila mau, si whetu, toki whetu, kai whetu ngingila mau.
tau o tua e lot. Tau lot. Koe mea maari e whau ki aki mautol. Tau heni tonu kia mo afia. Malo tamai e ofa mai. Mautu uta koe mata i koloa. E mautu uta he kere kere o where ai toa. Fie violahi ai e mau ui ke mau lotu atu ki ho afia. E ku maari e ka te ki mautol. Ho fie kai ngā mai ka te ki mautol. E hoa whakakoloai. O tua mafi mafi. Koe hau koe ngahi hau. Koe eki koe o ngahi eki. Koe tui koe o ngahi tui. Ko koe ia koe arifa. Pia moe o me kai a fion. Ko koe ia koe ngataang. Ko koe ia koe kamataang. Whakawhetai o maulau maari e. Na e whai e tolu hamaa. Me he api ko tolu a whē. Pia ko mau tangata e pongpongini. Ke tala le rei ho a fia. Na e whai e tua meri e. He na ke haere mai. Tau e o tau ngā he te rie. Masiwa e o mamutu ke whamalo at. Malo e ofa o a fia. Ke i tonga be a tonga. Tia i peke riu a tonga. Talu no tuku a te heula ki wha. Maudolu ki ho a fia. Whakawhetai ko mau katoa. Ke hanga atu ke a fia. Mau ilo whawapau. Kaito e ai halerei. I ta tau mure rei ho a fia. Ko koe bere rei taha. Ko koe bere ku. Angi mui ki ai ho whanua. Fie ai e mau mui. Whakata mo hapa i e skulu. E mau fie ko mau kau he lau. Lau he kau he pongpongi. Ko e kore ena e whai e ne he mai a. Tu au ke u alo langa a se salima. O vida i koe kaulanga a. Mau te fua e kere e kin. He pongi o kumau iai. Pongi ni nei whakamohe mei ulu. Whai mai hono fulaua. Whakawhetai ku whonga ola. Pia langi maari e aho. Maari e tahine whakalang. Maari e tahine princess. Kei ofalahi ho afio. Ko langi maari e aho kumau iai. Mau lau kau pia mau fia. Wea utalanoa kia e toi sa me. Koe aho be e. Koe aho e nike mau fia. Koe aho e nike mau neka. E ke lolo e fita e vai hala whanunga. Kai whakahoko e amanaki e kau e kai. Hoko e mau manaki he pongpongiri. Ta tau fumo e kau e mo ui. E mau haka he langi ko tau. Mau pata he la ko tu. O whalahi o whata he lau hia. Kai ti to tongo whata tau mo maulunganga. O ke taki maari e bea e whanunga. Whakahoko e amanaki he pongi o kumau iai. Mau tō o tai pongpongi ni wākai e hala whanunga. Whanu whiri, whanu whaingata. Wāwe māta haena. Mālo ona e teu mai. Me i tolu afu. Iako koe. Pongi ni. Ko tolu afu e mea kotoa be. Mau fia be he tau hio o fia. O me abiako koe ni ke whanuan. Whakatū tamo ui ki mautolu. O ai haloto e tai fia e pongpongi. Tonu ke mau kalanga o tala o le rei. Ka pau te mau whakalongolongo. Mooni pe te ke wharea e koe maka. Ka e whakawhitai pe ho mau lau maari e whalahi o afio. Mau tūta mo ui he pongpongi whakakoloan. Wakai e whanua. Malo e ofa o afio. Kei viringi a pe whukai o noi ko ngā. Ka hine kuini mo e whare o ha mo e o fo. Ta mai e. More be ho afio ai ho lau maari e. O nau ka hau mai nau una loto. E nau ngahi mai moa ko ola. Ko ola e mai moa he pongi o kumau iai. Kono mai moa e mono loto. Ke ako hono whanua pia loto. Ko veda i ho mau lau maari e ki o afio. O miha o tua ofa. O miha tui ofa ma mautol.
Makolo ai he bongi bongi o mau ia. Ka bauna e tuki mau tolu kato e feitu. Ika ia mau tolu e bongi bongi. Ana e hapai ki mau tolu fata hamu mau fonua. Tuku atu begi ho afio. Ko koe be o tua motonga. Ko ia be ho mau tofia. O tua ia utau hi he ki apia koni. O tua ia utau hi he fonuan. Ka malo ate ofa o afio. Malo e ofa e afion. Ke yongo mali e be bongi bongi o mau iai. Mau tō tahe wani mai tau. Ka malo atu ki ho afio. Me ai tahe le whakalangilangi. Me a bea moe hou e ki. Ka whida iai ho mau lau mali e ki ho afio. I kai ke iai hatu oni lo ulu e tō. Lahi be ngai kātua ngā behen. Ko hoko e whaingata. Ka e whakawhida i koe bongi bongin. Ke i lawi mai be ofa ho afio. Malo ke i lau mali e be ko wānau hapai. Malo e lotu ho afio. Ta take whonuani ta mai. Ka more more ho afio. Afio ai ho lau mali e. Afio mai ke ngai potu ngau e kotoa be. Na e teu i mea pia koni kumau i hen. Ta mai e alo ofa mai. Alo ofa mai hala whanunga ke afio ai ho lau mali e. Kai ke whakangale ka koestu tuku. Afio mai ke ea kololo tonga. Na hanga atu ki ho afio ka mnaki hiki e whanunga. Aku mau ngoi ho mau vai vai. Ha ere mai fua ke poto. Ai poto ko iena e kore he pe jeri ake. Fua ki mai poto ke tauhia ki o kukakai. Fie fie ai ta mai ke whakamalo atu ki ho afio. Afio mai ke aho ku mono whaunga. Ha ere mai. Folo fola ku mohe aki mai ako en. Ta mai whakamole mole ka ke afio. O wana ke tuangi hoka kai he bongbongini ke nau masiva. Tuku hoka kai ke nau fonu. E ke lesi o afio he bongbongi o kumau iai. A ke i tau loa ke mana tua e apin. Mana tua me si whana uako. Ke i haamu po whaka fua ngā ue. Afio ai lau maari ho afio. O wana ngāle e te ki ho afio. A ki mau tolu koe ka honga hala. Hiki a ki mau tolu ka tunga maoni oni. Tuku bege mau kei whakangongo atu begi ho afio. Holo ki lalo kole ngai malo hini o klaisika ko mau whakamu ui.
Sa me whawhitai o pongpongin. Sa me te au tolu walu. Sa me te au tolu walu, koe mea a te vita. O kia e ngahi pupunga rea koe ni. Te whawhitai kia te koe aki hokulo tō kotoa. I ao o hao toa, te utaha api ke a whiona. Te upunou o hanga ki o tempare tapuna. Te uwhamalo ia ho hua wha. Koe uhi ho o wha mo ho o whai tōnunga. He kua ke whakalangi i ho o tala o wha. O hulu atu i o hua wha kotoa. Ie aho nā ku tautapa ai na ake tari. Nā ke omi haiwi ki hoku lau marie pia u to ai. Koe ngahi tui o mamani te nau whawhetai kia te koe e si hova. He ko nau whanongo ke ngahi tari au fofonga. Na te nau pu aki ai ngahi alunga o si hova. He o lahi ai langi o ona. He koe maulunga a si hova. Ka kune tokai ai maulalo. Ka koe mahiki o kunau wheilo aki mamao. Neongo he kāpu iau he mamahi. Ka teke tauhi e kumo ui. Teke mawhao atu. Honima te ria ai ita aho ngai whirina. Pea kohonima to matau tene whakamo ui au. Ko si hova tene whakahauhaua ai mea o kukau kia kita. E si hova, ko si o wha o kutolonga o tae ngata ia. Oua tekeri aki ai ngā ue aho nima. Amen. Koe fofola o luaki, e lau maki tau tolu i he pongpongini. A ia i he tohi a palofita ko aisea. Wahe ni mango fulu mataha, vesi u luaki ki hono ono. A ia u kupehea hono tohi. Whanongo ki a te au, a kautuli ki he maa onioni, haa viviri ki a Sihova. Hanga ki he makatuu ne tāki mo tolu mi ai, mo iawa, o luo na me iai ho mo keri. Hanga kia e palahame ho mo kui. Pea kia sela, na ane langa ia teki mo tolu. Si ene toko taha pe, ka ui ia mo tāpua ki, mo whakatoko lahi. He kua whakamāwa nawa hake e Sihova a Saioni. Kone whakamāna wahake hono ngahi potu mau mau. Pea kone liriu hono ngahi potu maha hua ki hangeko i teni. Mo hono ngahi potu mamate ki hangeko ngau e tapu a Sihova. E ilo iai ai fiefia mo neke neka ai whakawheta i mo hiva marie. Whanongo kia te au a hoku kakai. Pea whakotu te linga mai ai whahai a aku. He alu atu halao ia te au, pea te uai ai tu unga ki he eku konistu tone, ke hoko koe maama ai ngahi kakai. Kua ofi e ku whakatonu tonu, kua alu atu e ku whakamo ui, pea e whakamāu e hoku ni ma ai ngahi kakai. Oku sio kia te au ai ngahi motu, io, oku nau tatali ki hoku ni ma.
Tangaki hake o mou mata ki he langi, pea hanga ki he whanua I lalo. He mole a ngahi langi hangeha kohu, pea mokulu a mamani hangeha kofu. Pea e mate hono kakai hange koe nā mu. Ka ko eku whakamo ui e tae ngata. Pea ko eku whakatonu hia e I kailiriu. Amen. Whala o laki ni lawa tuia e tax o e waf mawha te vita waha. Wawahare soni, te taka tuia e kauifi, kau maa e akalono tonga, whaifi ko me sake sokoleti.
ua e wholofola e lau mai tau tole pongpongi ni. O ka ia he episode a Paula ke kakailoma. Ta ua e vahe, ula ke vesi ki ono valu. Loma vai ta haua vesi ula ki ono valu. Ai au pehe ono hiki. Ko ia o koe ki naki atu, ka inga, i he funga o i ngahi whai mana wa ofa ai o tua, ke mou atu ai ngahi sino o mou tolu, koe whei lau lau, ke mo ui, ke tapu ke o tua, ke whakahoi fua ki a te ia, koe whakaloto e o mou whai e lotu. Pea ke o ua na mou tuku ke whakaanga tatau ki mou tolu, ke maama koe ni. Kai tuku, ke whai ai pe ho mou liliu, he whakafo ou ho mou atamai, ke mou sivi o ilo, pe koe haa ai finangalo ai o tua. Ai mea o kulelei, ai mea tene hoi fua ai mea o kauhawa. He ko e kulea eni kia tek mou tolu tau taha, o whai e funga o e kelesi o tuku mai. Ke oua nā hulu atu e ne whakakaukau ki a te ia, i he mea o kutotonu, ka ke hu honoloto ki he whakakaukau o kungali poto. Ko hono fuofua, ko e whai, ma whai whakalotu, ko wahe e o tua, mai tangata takitaha. He hange tof pe o tau mau, hakupulahi, ia fo isino. Ka o kui kai ke whai wataha, ai kupu kotoa pe. Pehe, ko ki tau tolu toko lahi, ko e fo isino ia kalaisi. Ka i e lau whakafoi mea, ko e ngahi kupu o kwhekau aki. Pea ko eni, i e tau mau ai ngahi mawhai whakalau maali e, aia, o kwhai ke kehe, o whakatatau ki he kelesi o kwhoaki mai. Ko ia, ka pau koe malanga palofisa ia, pea tau whai ke hoa mo e tau tui. Ka pau koe lakanga tauhi, tau nofo pe, i tau lakanga tauhi. Ko ia o kune whai ako, ke ne nofo pe, i ne whai ako. Pea ko ia o ku whai e kinaki, ke ne nofo pe, i ene e kinaki. Ko ia o ku ne whai ai whoaki, ke ne whai ata. Ko ia o ku taki mua, ke ne nima moi vai. Ko ia o ku ne whai manawa o wha, ke ne veke whai. Amen. Wholofola no wa, ne lawa tu ia e taxa waf panima. We are happy Filimone Lilo. Duki ta hokat ki e te mano hoko. Alo tonga me kawifi, wahiwa, mesa ke soareti.
Koe wha o se whalafola o ngai anga mamawhai pongpongini. O kaya e kospeli o se sukalaisi o no i tohe mātiu. Ta haono e wahe, ai te kamatalau, me ta hatolo e vesi o tuku ki ono wanoa e ko ngā mātiu, mai ta haono, vesi ta hatolu ki he wanoa. Ai au pehe ono hiki. Pea ko au a sisu ki he whituu o Cesalia Filipai, na ane whehui ki ene kauako o pehe. Ko hainai ai whanau tama e tangata i he lau ai kakai. Pea nau pehe, ko e lau e ni ihi ko Sione Baptaiso, ka koe ni ihi ko Ilaisia, pea koe ni ihi ko Selemaia, pea taha o e kaupalofita. Pea peheange eia, ka ko hai au i he lau a ki motolo. Na e tali e Simone Pita o ne pehe. Koe misa ia koe alo o e otua mo ui. Pea tali e sisu o ne pehe ki a teia. Ha monu ia ka ko koe e Simone Pasiona. He oku ikai koe kakano mo toto na e fuke ki a te koe. Ka ko eku tamai oku i he vani. Ko eni e kulea foki ki a te koe, ko pita, pe maka koe, pea i he funga makani, te ulanga ai hoksiasi. Pea e ikai maalohi ki ai ngahi matapa o he tesi. Te atu ki a te koe ai ngahi ki o i puleanga o he vani. Pea i longa ha mea te ke whakangofua i maamani, ko whakangofua i he vangi. Nā ne toki tapou ki e kauako, ke oua te nau whakaha ki a taha, ko ia ai misa ia. Ko i ngata ngai a ngai wholofola o klau maktau tole pongpongini. O whalaan tolu ne lau atu ia e tax. Waf mao no. Whai ai tōtu whakawhetai. Siuberi Siliva, ta uang fulu manima o e APAI High School. Ke tau lotu. E o tua mafi, ko koe kamata anga rei o i mea kotoa pe. Lau ai tangata tohi sāme, monu ia ka koha toa o ku kamata i he eiki. E monu ia ai ne wheinga o ku whai. Whawheta i nā ke whina ngalo le rei, ke whakatuu ai APAI High School i he ua noa taha. Pena e whanonga mai ai apia koni, ka kokoi Sihova, koho mau Immanuela, na ke awhio i he lotonga o e apia koni i he tau koeni e uanima. Tumutumu ia e mau whakawhetai, ko e tauhi pia mo e taki whanonga ai a whiona. O mea heni ai tāhine whakalangi. Kai umai minista ko, mo e kau minista. Ai kau ambastoa e ngahi whanua muri, kai umaa ai kau tare kita o e ngahi potunga ue ai pureanga. Ai whaiwhekau pure, pia mo e kau whaiwhekau. Ai kōwana o APAI, ke mau whakailonga ia e mau whakawheta, mo e mau whakamalo, ko e uhi ko e ua ni matau, pia mo e siuperi siliva, ko mau ausia, ko e to'u kupu, ata pe ia, o e awhiona. Eiki, ko e siuperi siliva eni pia mo e ta'u ua ni ma, mau toi hapai atu, ai APAI High School ki he to'u kupu o e awhiona. Toi tataki pe ki mautolu, pia ke toi taki whanonga ke mauau,
ki hono siuperi koula. Pei kai ko iaga ko hono senturi i he kaha mama o. Ka pau te mau whanonga pepea mo koe, te mau ikuna kotoa pe ia i he kau mai ai a Fiona. E o tua mafi, tāpuaki mai ai kātoanga o e ahoni. Pea tuku ke langi ia, toko taha pe ai a Fiona. Tari ai lotu, wheilau whakawhetai, ko mau hake atu. I he wafa o Sisu Klaisi, ko alo, ka ko mau whakamuui. Amen. Ko ua wholohola himi, ke kātoanga maho inga e aha koe ni. Kono nima ngeau whingo fulu e himi, nima whitnoa, o kātake o meha ke tau hiva. Si su ko koe pē, koe mama mo nia, whahinga poto kehe, ko hue loia. E whau ai tohi tapu, nau mau be mehe a Fiona, e mea ne nau au. Tau hakule mua, ai tohi kua whai, ke hu ai mama e o tua, ki ho tau atamai. Pes whakaosi, pehepe ke tautali, a evi o tohi, hanga ata mai ki ai, ke mauai hamaloi. He manoa ni la watu ia he matatu la te e ilan ni mui he keresi tauwha. Tapu moe a whio, ai o tua mafi i o tau loto ngā i he pongpongini. Tapu atu tahine, whakalangi o i kātoa ngani. Tapu ki he mista ko, kai umai kau minista. Tapu ki he kau ampastoa, me ngahi whanua muri, o tau kau whakataha i he pongpongini. Tapu ki he kau tarekita, o i ngahi potu ngau e ai pure anga. Tapu atu ko wana o APAI. Tapu ki he whai. Ki atu unga mo halakanga. Na i totonu ki au ki ai tala whatongia o e pongpongini. Tapu atu whetu ngila o where ai anga ai hoku
o e ahoni, ko APAI High School na e langa he maka mo ui. On behalf of our service, aho tatau, aho wanoa o Aokosi, o e wanoa noa taha, na wanima koeni, ko tau inasi ai I he pongtongi. Mahino pe I he talanoa e ne kawa akonga. Auhanga o whakamanatu ai ka kai, ka kuihena ha whakafofonga o uraki pure ako, kai ki ulawe ki ai e kone peki a hufanga e whakatapu. Malo paioni aeni moi maka mo ui eni na e langa ai APAI High School I aho wanoa e tau whakawhetai mo haka he langu o tau he ahoni o mea heni ai whakawhe whakalang langi ke whakafafongai ai whaunda na e langa ai api akon. Whakawhetai ko e maka mo ui ko ia na e langa ai api ako ko ni ko sisu klaisia. Uhinga ai tau fia I he tau ko ni e uanima kua kakato mai ki he ahoni ko e taki whanonga na e whai e sisu klaisi mai APAI High School. I kai ko ia, ka koe tau maalari, pia mo e tau lot, mo e folofola, whakalau maarie o e ahoni, pia mo e whakamanatua pita, ko e maka mo ui ia, na e whotu ai, e sisu klaisi a ako whakaristiane. Pia ko e maka mo ui ia, na e whotu ai APAI High School o sisu klaisi. Pure ako lolotonga, ongo titalahi, kau whai ako, kau ngā ue, ongo matapure lahi, kau matapure, whanau ako o e uanoa ua ono. Whakaampe ai malanga, siweri sliva, tau anima o e tau koe ni. Ke mou nofo mau mua. Pea mou tuki mono nofo I he eik ko sisu klaisi ai api ako koini. Moni o kuiai ai ngahi whakalang lang ia I mamani pea mo e tangata. Pea ko iai ai whana wako na nau esiaf. Pea mei he whare mama koini ko APAI High School. Ko nau maolunga I ngahi pure anga, I he ngahi potu ngāwe e pure anga. Ko nau maolunga I he ngahi siasi, I he ngahi kautaha. Pea mo e ngahi potu ngāwe, pea mo tonga, mo tua pure anga. Ko e uhi, hena e langa, ai APAI High School I a sisu klaisi. Whaampe mua, ai kau ngāue, mo e ako lolotonga, oua te mouhiki. Oua te mouhiki, me he maka mo ui, na e langai ai APAI High School. Kapau te mouhiki, e holofa ai APAI High School. Pea kapau te moutu whakamakatu o aka te fito I a sisu klaisi. Mei he ahon, ki he siweri koula, ki he senturi, mo a whea taimi,
e ngata ai a mamani pia ngata ai APAI High School. E toronga, hange koe tau mata pure ngingila e whetu, pia moi ngahi whakailonga, moi kau koristu tuku, moki nau tolu, na e teu. I he api a koni, i he lorotongani, pia moi kahauna. Pia ka pau, e aka te fito, i a sisu klaisi. E monu ia, e whaita pue kina, pia i kai ko ia, ka e o whai, e he o tua, ai api ako ko eni. Mea koena e tokanga ki ai whau kōsperi i he pongpongini. Ke whiri ha maka mo ui, ke langa ai siasi. Ko tui, ko e tau anima ko ni i he tau manatu ofa, ki he minista ako, moe ako ai pure anga, moe potunga awe ako ai pure anga, i he aho ko ia. Na i kai ke nau whiri, noa ia ha maka mo ui, ke langa ai e api akoni. Ka koe maka mo ui, koe tangata. Tau whakawhetai, nai kai langa ai api akoni i ha maka teka. Peko ha maka lahe, peko ha maka noa ia. Ka na e langa ai api ako koe ni i he maka mo ui, ko si sukalaisi. Monu ia ai api ako. Monu ia ai, me i he hoko, me he uraki pure ako, ki he pure ako eni hono fiha, ko iai i he ahoni. Ko he tiutalahi hono fiha, ko he kau whai ako hono fiha, ko he kau mata pure mo whanau ako. Oku kei monu ia ai APAI High School, ko he uhi, ko he langa, i he maka mo ui, ko si suklaisi. Mea koe na e whaamu e he whau kōsperi koe ho tau wholofola i he pongpongini. Ke tuuloa ai siasi. Talueni koe taueni e ua afe ma ua ono, hono langa, pia mo hono whakotu e sisu, pia mo e uloaki siasi i mamani. Taueni e uanima, hono whakotu o APAI School o au mai ki hahoni. Oku lakai monu, ko e uhi, na e whamu e sisu ke tuloa ai siasi, na ne whakotu ko siasi whakaristiane. Monu ia tonga, monu ia APAI, oku iai, ai siasi whakakaristiane. Pia koe ola eni, oe hake mai, ai kau misnare, moe ako whakakaristiane. Whakotu uai, ai APAI High School. Ko e uhi ke whakalaka aki, ai ako whakaakatemika. Nā tau whakalaka me he primary, ki he ako korisi. Me he ako korisi, ki he high school. Pia ko APAI High School, ai fuafua high school i APAI ni. Kore atu ki he mātanga, tau paspasi i mua au laki high school. Whakaosi, oi whakaha malanga, oi siuperi siriva tau anima, oi APAI High School. Ha mea ku tuuloa pehe ai APAI High School.
Ko e uhi o ikai ke na wako ki he ako whakaakatemiki a tātā pē. Ka na wako ki ngahi mala e kehe o e ako. Pea kawai mo e kosi suklaisi. Taine whakalangi. O ku fia ai katoanga siperi o e ta uani ma he ahon. O maulalo ke mea mai ke whakalangi ai katoanga koen. Ko e katoanga ko e tala ia ai anga o ku ihe e te kato koe o te ngāu e ki ai. Ko e ola ini o e katoanga talu pia me he aho wanoa o Aokosi, wanoa noa taha. O au mai ni ke aho wanoa Aokosi, wanoa Ouau no. Ko tuu mo unga ai APAI High School. Whakamalo lahi atu au pito minista ako. Taki mua i o tau pureanga mo i tau potu ngāwe ako. Pea manatua mai ai, siki vahe whanua si koen. Pea nā mou, lau maari e rei, ke whakotu ha high school, i he vahe whanuan. Pea ko mau kai, mau inu, a hono meri e, ko e uhi. Ngahi whakotutu le rei, o potu ngāwe ako, ko mau kai mo rie ai i APAI ni, i hono merie, kai umaa, a hono ngahi ola le rei. Tahini whakalang lang, o ko utala monu atu kia te koe, whatawange pia moi o tua mafi, ke ne tāpua ki i koe, mo ne whakamunu i a koe. Kai ai hatau, e awai ki he siuperi siriwa, koe maulotu ia ki lau maari e mo ui fuoloa ki, lau maari e fuoloa ki ai. Koe uhi ka toi ui atu e he APAI High School, o ke kei lau maari e, ki toi mea mai, o whakalangi, i he katoanga siuperi koula o hanga ki ai i he kahau. Ki kovana APAI, kai umaasi kakai kotoa pe o e vahe whanuani. Ki he pure ako, kai umaho kau ngāwe mo e whāna wako lolotonga. Watu ai tala monu, pia me ihe malanga Fakamanatu, o e siuperi sliva uani matau o e APAI High School. Ke monu ia, pia whai tāpu kina e o tua ai ngā ue ko mu whai. Pia matau manatu kotoa pe, ko e api ako ko e ni, na e whotu e tau whaahau tu pou wha, ko e api ako ko e whare mama, pia ko e whare mama ko ia, o i kai ko e poto whakaata mai pe, ka koe mea ke hulu atu, ai mama whakalau maarie. Ke tau ngāwei, ai mama ni koe ni, i he ngāhi potu ngāwe ke, ngoi ngāhi wheitu ke. Kai tahape e tau kawe i ngā, ke langi ia, toko tahape, ai Aokosi suklaisi. Watawange pe, ka tau ikuna, ai katoanga koe ni, tau whakaawhea mua, a sisu klais, ke ne tataki ai api akoni, mei he katoanga siuperi siriwa, ki siuperi koula, pia tau toki hoko atu ai, ki he pāanga ngalu, o e api akoni. Mo ofalahi atu, kia teki motolu, kai aha tau tutuku i he ahoni.
Tukumua ke tau ilo i koe ngahi maka mo ui ki tau tolu. O kulanga ia te ki tau tolu e ngahi whamiri. O kulanga ia te ki tau tolu ai siasi. O kulanga ia te ki tau tolu ai whonua. Pea kulanga ia te ki tau tolu atonga. O hui koe langa ia te ki tau tolu atonga. Tuke monu i atonga. Pea tupu-tupua ai APAI High School mei he ahoni o au ke paanga ngalu. Amen. Koe whorowhoro haimi, e whakaosi ake ai Ouau mawafa e pongpongi ni, koe tolu nge au, hiwango fulu maa taha e whorowhoro haimi. Tolu hiwa taha, ka taka mo mea ke olunga ke tau hiwa. Oku ai haki whanua, oku tui o sen, nai kai ke mau atua, nai maa siwa he rerei, haleluia, ko monu ia eni. Laupe palofisai, toke orive e ua, pureanga mo siasi, e maalohi a whanua, hota monu, e ta maua haukau ka ua. Vesi whakaosi, tamatonga, tūhonga aue, hokoloa ke whakamonu, lotu ki e ki maupe, ke ne pōpou ki e lotu, o malui atu pou. Pea koe keres o tau eiki ko Sisu Klaisi. O whalai ai o tua koe tau tamai. Whiohi mō lau maari e mā onioni. No wholoto o alo whai whakawhakalangangi mō ki mau tolu ko toa pehe a honi. O ana hiri kai whai pe o ta ingata. Amen.
lava kakato ia ai Ouau Malanga o Super Silva o Pongpongini. Aia ne whahoko atu ia pia mi holo pe koe a Akoanga. Aia APAI High School. Ne koe ne mautoku mea maina e kamata kia o whaanga ke riringi ifi pepe mo kauhiwa ai ko Sonotonga. Ia ne hoko rewa ki he ui ki he lotu ne whahoko pe he tangata malanga. Tai whikau sea ua siriana, tau taina tonga vai whanu hapai. Ne whikau sea sua saluni tawa taina. Ne here ui ki lotu. Ne lau lewa himi waki e whawhawhonga o paionia pureako ko ia o apiako. Aia ne whawhonga e mai ana lupe voi. Heire ne hoko rewa ki he lotu. Ne wahako ata e lotu uia e whewhekau se konistu tone. O whanoha pai aia ko whewhekau se kona tala noa. Heire ne hoko rewa ki he lotua e kine te takia e whanawaka lotonga mo kauifi. Heire ne hoko rewa ki he lau ko ia o Same. Aia ne lau atu ia taha pe kau koristu toku pe koe pūre ia TCC whalakis-loketi. Hire ne hoko ki he whawhetai whahoko pe ia he kauifi mo iako lorotonga. Pea hoko rewa ki he sonura ki ne lau atu ia tax koe wafe mawha o te vitawa hae. Hire ne sonura ki whawahare soni whakatua e ako lorotonga me kauifi. Pea ne hoko ki he resoni honoa ne lau atu ia he tax koe wafe manima ko mea happy filimone lilo. Ene hira ne hoko rewa ki he aitemi hanoua, hataki pe ia e ako lorotonga, pea mo kauifi. Ene hoko rewa, hira ne hoko rewa ke resoni tolu ne lau atu ia e tax o wafe maano, pe koe taha ia kau paionia o Akoanga. Ko ila saane vea vaihu. Behira ne hoko rewa ki hino tāpua ki o aho ne whahauka ati he tangata malanga o seasi o sirana tawa taina tonga peko whawhikau sea ia ko sosiua whawhikau sosiua sa luni tawa taina. Hira ne hoko rewa ke hiniwa ne lau atu ia e he matapura lahi ke whine e Akoanga lorotonga ko leilani mo ui he kelesi tauwha. Ene hire hiniwa ne hoko rewa ke malanga ne whahauka ati he tangata malanga o aho whawhikau sea Susiana tawa taina tonga wa whinoha pai e whikau susiua sa luni tawa taina. Hire malanga ne lau lewa hini tuku e he whetu ungira o tuanente peko matapula he tangata ia o Ako lorotonga o Joan Hermani Chunia mo unga. Pea ne toki Gresia lewa e tangata malanga o aho. Pea whausia lewa ai eki mafi ne tataki pea e he kau wifi pea mo e whanawaka lorotonga o Akoanga APAI High School. Pea koe lava kakato ia Ouau Malanga o aho honoua o Polkalama Super Silva o Akoanga APAI High School i he tau afe maono. Ai ako hiriko ni Iai rongo fui Polkalama ua o fuko mai on ki Polkalama aia ko e tatala ia o maka Super Silva pe ko pe hoko ki ai mo tō AKAU pe toki whaosirewa ki he hoa ilo hoata. Matawanga pe o ku tau whilonga ki lelei mo kumotolu i he tapa kotoa pe o kolope tawa ki tau whinas aku. I he whamawhora hanga tōna tuan pia me vai whanoha pai ai Ouau o Super Silva o Akoanga Malanga APAI High School. Maro opito tau whoki ai he Vinan House ko au manasu auta tau maa ai whaita ko patekisina pia mo Webster
lea. Mara o pito mea mai, ka mo mea.
Kaya ngau di ako pere atoa. Ikaw ka tawlot. Koa mama. Koa makamuwi koa afio na be. Makaya na langai. Ako nga malu nga APAI. Makaya. Ifayai. Kono teu yo e tangata ka masifine kono matobe. Iwan kumwan. Ko ia me kaya hao ne nau matu ko ia mehen. Kena toi foki mai. Kena mamata pe maka. Kala nga ia ngai mea. Ngai koloa na napa. Ma oi ba ngai koloa me ngau kureak. Kapegi kau fayak. Kaya doa mau lotat pegi afion. Tungwa me hoka e maka koen. Fakamanatu atia. Itau tangata, mentau tangata. Ai ngau na fai. Ek nau tau me tau ene wo fumani ma. Kita pir mai. Ege ke famanuri ai pe. Puria ko babege talah pe kon puria. Babege kau ngau e. Babege fana wako. Kon APAI high school. Taba fana mo e mo fa pala mlange on. Ek minister ako pabege pure ngau kau takoto pe pure nga kau tabilot malot po hufia pe afion tu ke hoko ngau ko mo fai ifahai ay makamo ui ko afion nagelang lang niya de afion de mauto malot mo ko re wa fa ko si su klaisi ka ko ya pe da fa mo ui amen. We now call upon Mr. Sipeta Moyanga, proud experience of Pueblo Cola, to deliver the welcome address and present the headstone report. Kapuni alamaite kai makulea. Koe atua tonga. Nale tutuni ia he pelu. Kaya katoa ngā superi. Ako katoa ngā whakafou. Kaya superi mātonga. Kutua totonu. Kutua tonga. Kutua APAI. Ma. Kutua APAI high school. Kapukela tonga. Kingi saspon. Kapuke. Mahina katoa kunege ya ala sotiaka. Wini nanasi kau tua. Tapuke apoyo fumeka kaula tonga. Tapuke ki faranglangia ho. Ona polo salote lupe bau salmasina. Wahiari yo hautiu. Tayon. Manua ya pikotolo fe. Ahoy matahua APAI meu. Tapuke governor. Wai fanua APAI. Tapuke minister lele. Ako kamo ya kungawe. Tapuke fabufonga. Patipolometika. Kau ada ya hon. Yusil. Aku mesin tutonga. His Excellency Curtis Sinclair. Representative of Australia Commissioner Ron Finlay, Second Secretary Political. Tapu ketare kita puream. Potungawe ako, kau furau, potobe potungawe. Tapu kepurea ako malunga, APAI hai. Kau purea ngai ako, potu APAI. Ngawe kapureanga, kau ngawe kapureanga. Tapu, hafaru matong, afaron. Tapu ke presiden, pagdahan, matwa, kamoy pagkawayat. Presiden pagdahan, ako tutubo APAI school. Apat, kulato tufunga. Dungilan sa linte, Muhammad Apure.
Mokore ke whamare. Ia ia tōnga ko whutonu ke whakatapua. Ko romi ai mutuani. Mokore ke uwhanga e hau ka mono koroa. Tā mo mutuani. E unu e ai o kōpa whai whatungia ka taranga fua. Nge koe a wai maki whorau. E programa o ia koeni. A tō tufunga. I mua ke ngā ue koe whakawhita. Whakawhita i ke o tua mafi mafi. Whanaro mai e hala whanonga. Uri lolongo, uri te fua. Foi whorau. Moi whorau, foi lua. Ai whanonga e waka. Ai potu ngā ue ako. Rame ai. Ai kiapi ako siki. Mo masiva koe ni ko APAI High School. Whakatai. Tue aho koe ni. Kei matari ki e tāpia mai o tua. E ku raki mai e aho. E ku mea ai kai tai ni whakarangirangi. E ku tari ke rei ai e koro karamani. Ai tāhi ke whakarangirangi. A mai kau whaafe katoa pe. O nā koe programa koe. Sino mea. Mungatu e atu kere ai toa. O osu. E a tawa e whakawhari pako. Isa. Ngaro a pe api. O tolo a fe. O toi loto. Pangai o whakawhari pakora. Aho e nia nai tōtō ne soma. Ka whiewhi ai. Ka ta neke ne mai. Wani matau malo. O mi heo tua, ke whakakoro ai. Ai ngā ue, lelei e whuka e amatakiloa e māma e pota mo iro. E tūtūni tau me kirukirua, roku whā. Ke rama e whare māma, ke whakamāma e lotu ka mo e whanua. Ke ngā ue, ai whanua e tō moho wei. Honi, tai maari e, a biako ko APAI High School. E kukonga mai na moa nai whai ka mei wharera. Kunuapu, ai whai mā, whakatari, au kei tūtai. E ku ulu alo, ai mai moa hamo efu. A tūtukunga, rau ka fua watu he. Whai atu api whamatara, nau. Ange koi a koe tūtuni, koe programa. Tungila e wharenite. Malo e maugafu. Malo e tala whatangia. Fuha maukawa. Ke hapai. Ai anaua ko mau whai. Koi ngā koe ki ngā o si mo wai koe. Hamaki o hapai. E mo anaua. Aweta. E tari rei e huelo koura e noa maru. Ke hapo neo mo e masua. Nai pe mau amanaki. Vasuperi ai tua. Ia Islam. Vasuperi koe mea whaia. Ai tu I geni kai. Whakatai, whakatea anaua e huero kura. E maulawe e siuperi ko ia. E maulawe e manuia ko ia. Mo I tāpuaku ko ia. Iai hangarenga. He ngā ue mo I fuawhatangia nā mau whai e apini. Tawange. Ngaro atu, ia siuperi po whai, e whamoni a hakoe. Tungila wharinte koe nā ngā ue. Ngā ue. Neongo, ai papata ka nai rarang. Koe ngā ue ho whanau tatu. O nā ke lau, ai matai rala ngā. A ke lau, ai lava. O kofa mai, a presidente e wero koura no valu. E whāwharangangi, a mai kau whāwhara tāpe. Ofa mai e tūki mua, e kāpiteni, e tāu e wāwhi, māwalo, e mihe tauranga walu pei. Tūke e whakatau. Ana wāwe hoi te maua e maui. A pēa e whailau ko whai. Eiro nā hoko wasu tēri. E hoi wha mai arani. E o miha mou.
Pepe, ana wa ko mafai. Pepe ana we, ngata la wa leva malama, pantamat. Famaloni ki fafonga kami toa ko kuya o huelo kola ile tali pemeliput kawa kita mau tahu Fakamanatu o tahu fulumani. Kimua peta hukat ki tahu kalama ifa falan o ku kefia ai toa ko ko ni o huelo kola ko ki fala no ape na hoko ko ki horo angape ki horo to fale o fia ai Palestine pe amoe toa ko ko horo kola que si fue que tu no quile a opa coja y falani pe que falla tu aquí hasta la noa y el efecto una The unveiling of the Silver Jubilee headstone will now be officiated by our guest of honor, Honorable Salo de Lupipao o Salamasina Proya Vahinari o Hautuita Tayon. May we respectfully invite her to remove the cloth from the headstone and to read its inscription marking this moment in our school's history. APAI High School Silver Jubilee Commemoration. This memorial stone was unveiled on the 20th of August 2026 by Honorable Salot Lupao Salmasina Puera Hinari Ohaltuita Tayon, funded with gratitude by Huelo Kola 08 ex-students. Mahalo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tam ke to mas mafi tam ke fa falang lagi ki lu pau tuita tayon o ko pe ke hu fa nga fa tam kakato ko sia fa ki kana ke mo tuani ke fa kakato atu ko fa ko nga ya ta ko nga ya ko o ka fa ke kai ke tu yo lagi di taula mahal o la mega monua ta ni fa falang lagi ei ko wana ka ma ka fa fo ma o ga fo ru amori ma fo ki ka fa ai ma tu ka ko listo to ba mo ka fa na e aho mo ho wa ka fi fi ko ni o ga ma fa na pa mo lo to ho mai e mo to ai e ko fo ngai mai a to ka ma re o to do ka mai e ka to ana o maalari o tau anima, o ako maalunga, o APAI.
E tau anima malo, e nai fōu mai e kalu se whai, pono ngai pōre, te tau whawhetai, e kua ola i tau mua, ke hange ko lau ai tohi, o fua o lau toro mo furu, ono mo furu, ke lau te au, ke mahino, ko i tō tau, te whai, e kele kele le rei. E neo ko tō tau ai ni, o ke alaha ke tau ke ki tau kamata hono whamaro ia. I ane afe, e kana ikai, ane api, e ikai, ai rono tongai. Nai whakaola whoki e tau whahau to ko wha. Ai mai moani, mai kakai e whoi one one. Koe ne visone pe ia, ke teke ai a ko. E koe mea tau malo i taha ia, i hono langa hake, ai no who. I hono tau i ai māsinua, ka mo tanu maki ai ka hau, o mlerei ane, mātonga. I he ahoni e ki nuke pau, o maukoro ia, o ke toi mea mai, o tatala ai makasiu peri ke whaka ino ngai. Ai tau anima, me aho whakahistoria ko ia. Whamaro ke kakai mo pureanga o siai nā, i hono whapaanga, mo langa, o iako angani. Whamaro ke hako tutuko, mo piti e pou, ki o tau apini. Uiai whoke manat mei ke kaina hi po mo toa lere ka. E kahi kau ne kamata mai ai, hono pupohi, ai ki maaman, e tau anima pohiri. Kau whakatau ane ni hoko, ai laka koe na mōwhai ane api me holo tolu a whe. E whamanatu ai a tau se whai, mo ki taki me tau whou mai ai. Me he whanga ko paloki, e where ai toa. O i kai ke toi whai, ai kasiwaki, e pungatea, ka pungatap, e hake ko wholofola a tau whahau, ko merino e whonua, pe a mātupu ai tau. Ko māmalo ai whonua, pa koeni, ko wai senturi mo lotu i tongani. E ki salo te lupe pa upuika kaion. Ko ngari katoa ngai aho, i o whakafonga ola, mai whare o tupou. Pe o mea mai hea o ni, o ke whakamanato mai ai, ai wholofola me he maka ko lokua. Ka toi whakamahino koe wainga kasiwaki, o whatu ka mati mo whainga ka, ka koe wainga pe ai kauto. Panai kamata pe ia me a ko ia, ai kai ke toi upu whakamanawa loloa, mo wainga aki a ngai fu maka, fu poto poto, mo mamafa i kristahi. Ka mau wainga aki e maltolu, ai peni mo e pepa. Ka kakau holo pe he o pe mo teknolosia, ka go iloa ai, a ko i one one. Keu whai pe whenga, e whakasisi e tau iloa, e mea o ikai ko haungaanga, o hatoa hapai. E kei mau pe, e whakaapapa ati, peto goni ati, koe whaakaka ati. E ki lume pau, koe kau ako tutuku. Kou ke koe whakamanatu ai tō wholofola, koe lani mamao, ai la a kou unga whonua, ai ne apio tau whahau tu pou wha. I hono tanu pou ai ake a koni. E ako marunga koe ia o APAI, e aho tahau no Aokosi, ua awhe. Oku pehe, o pou tui lahi koe high school ko oko i ni. E hage ia hakahau, o Hawaii kafe i APAI ni. E kafe atu me ai hakakai ne teiteu. Ki nau alu kia ngahi ako anga ma alunga ange. Ia nau whoki mai o whai hamea aunga. Mai tau tolu ko ia i tonga ni. Whawhitai, o tau mātā tonu ai ola o i soneni. Ko hoko atu e whanau, ne teu i he akoni. I ka he ako anga ma alunga ange. Ka ko nau whoki mai o ngā wei o tau whonuana. Kore me mua ki hoko atu he rea whapapalangi, ko i ngā pe, ko tau kaunga mea, me muri. First, I acknowledge our guest of honor, Honorable Lupe Pau. Your presence here left this celebration.
We are honored that you are here to share this milestone with us. In our Tongan culture, we know the value of time, not by years alone, but by what grows within them. Let me tell you a story. A man once planted a tiny circle behind his valley. He watered it daily, but the children laughed. It is so small. When will it ever give shade? He said, I plant not for myself, but for the one who will rest there when I'm old, and for the children who will play here when I'm gone. 25 years later, that tree stands tall, roots deep, branches wide. Its shade holds families, its fruits feeds neighbors, and its trunk bears the marks of every storm it survived. That tree is APAI High School. And that is why in just a few moments, we will move to our tree planting ceremony. Not as an afterthought, but as a living symbol of everything we have spoken about today. The circling we are about to place in the ground is small now. But just as this school was small in 2001, in another 25 years, when today's students return as grandparents, that tree will stand tall, witness to the stories, the struggles, and the triumphs yet to come. But planting it today, we will declare we are not finished, the work continues. And now we've just witnessed the unveiling ceremony, the lifting of the cloth from our 25th anniversary commemorative marker. But what does it mean to unveil? In Tonga, we do not unveil simply to show something new. We unveil to reveal what has always been there, hidden beneath the surface, waiting to be seen, honored, and remembered. That plaque, that stone, that monument, it is not just a stone. It is a witness stone. Like that ancient stone our ancestors placed to mark sacred ground. It says to every child who walks past, you stand on the shoulders of those who believe in you. Before you were born, it says to every teacher, your labor is not forgotten. It says to every parent, your sacrifice has a permanent home. The unveiling is our public declaration that this school matters, not just today, but forever. Together with the tree we are about to plant, they will form the two pillars of a lasting legacy, roots that grow downward and stones that stand upward. 25 years ago, His Majesty King Ouau IV and a group of visionaries founded this school. Not because it was easy, but because it was necessary. They asked a bold question, what should a child from APAI have to leave? Why should a child from APAI have to leave their island, their families, and their friends just to receive a quality education? They believe that excellence is not a passport, it is a character. It does not require a flight or travel by sea to Nuku'alofa or overseas. It just requires a classroom, a teacher who cares, and a student who dares to dream. And I believe it's written in our school motto, to the best. Not to the best school in Tonga, though we strive for that. Not to the best results, though we celebrate them. But to the best, a call to every student right here in APAI to become the best version of themselves. Not despite being here, but because they are here. Because they are rooted in their culture, surrounded by their families, and held by a community that knows their name. That is still the radical promise of this school. You do not have to leave home to reach your highest potential. The best is not somewhere else. The best is within you. And this school exists to draw it out. Because of that vision, generations have stayed. They have learned science and math, yes, respect, and the strength of community. They have sent
under this cruel shape, grown in its soil, and now they bear fruits across Tonga and the world. Not as people who escape APAI, but as people who carry APAI in their hearts. Today we thank the founder, the teachers who wanted daily, the families who trusted this ground, and the students who grew and now return as alumni to plant new seeds. And as we thank AKAU and all of you as students for starting with us, standing with us, for reminding us that education is not a building, but a living tree that must be tended by every generation. Thank you also for the honor of performing the unveiling of lifting the crop and reveal not just a commemorative stone, but a promise. On this 25th anniversary, we do not just look back with pride. We look forward with responsibility. The tree is strong, but it needs new soil, new water, and new hands. May the next 25 years see deeper roots, wider branches, and more children who can say, not with regret, but with pride, I stayed, I grew, I became my best right here in APAI. As we plant that sapling, let us place in the earth together so that when future students pass by, they will see both a tree that lives and a stone that remembers, a motto that calls them always to the best. Malo, Peter, thank you all. Thank you for being part of this living legacy. And thank you, AKAU, for blessing us with your presence today. O whawhunga e pai pēki ni sāko, wak ngāwe, o mai ako I tonga, e whamaro te kātanga rerei, mo whiawhia, ko tawa o sia, o whaka te munto katoa, e merewa malanga, kau tatawa. Pamalang ni sāko, mo ako ngāwe o na pōru ko ako ng ko. Lang ko le memoria ka tu mo ke faho ko ki fatemia ko I huelo ko ula to ya mai moi ko pe abia pe ta na mau hano ki fala. Ladies and gentlemen, as this ceremony tours to a dignified close, may this commemorative headstone stand as a perpetual symbol of remembrance, gratitude, and inspiration for generations to come. May it remind us of the legacy we inherit and the future we continue to build together. We shall now lift our voices in thanksgiving through hymn, led by Mrs. Lupe Moalatupo, former teacher and proud student. May this hymn unite us in gratitude and praise.
We now proceed to the tree planting ceremony, a symbolic act of renewal and pride that reflects the enduring legacy of APAI High School Silver Jubilee. These trees will stand as living memorials, reminding future generations of the vision and commitment that has sustained our school. At this time, may we respectfully invite our guest of honor, Onaposa Aokosi, to kindly plant the Heilala tree and to bestow upon it a name that will forever mark its place in the history of our school. We further invite the following distinguished participants to join together with our guest of honor in planting commemorative trees at the same time as a collective act of dedication and unity. The New Zealand High Commissioner, the representative of the Australian High Commissioner, the Acting Minister of Education and Training, Onaposa Aokosi, the Governor of APAI, the Chief Executive Officer of the Ministry of Education and Training, Reverend Agnaisa Mafileo, Superintendent Minister of the Free Western Church of Tonga, and Mrs. AKAU, Director for Secondary Education, Ministry of Education and Training. Oleh kampanye ako, kibukata ke kampanye tayo yung itu o kaya yung hilala, o yan ang kapapupo ng hilala. I think they're doing it all at once. I found it. You're going. I think you guys are doing it all at once.